Junta, building better Africa. 27 mwezi uno wa Novemba mchaka cha 2025 ndikugwira ntchito limodzi ndi m'bale wanga Yamikani Nyambo. Ine ndine Moses Magawa. Timafuna tikulandireni konse kumene mwayatsa kanema waluntha ncholinga choti titsatire komanso tikambirane madzulo ano zina zimene nzofunikira kuti tiyikepo mlomo. Dzuloli panachitika nkhani imene ioneka kuti yaolokera mu tsiku la lero pamene apolisi anakhamukira ku nyumba ya mtsogoleri opuma wakale wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Anthu amenewa kapena kuti apolisiwa anapita ku nyumbayi akuti kutsatira nkhani imene apolisi agwira munthu wina amene anali mkulu wa nyumba ya State House ku State House nthawi imene Chakwera anali mtsogoleri wa dziko lino. Ndiye nkhani imeneyo yautsa mapiri pachigwa mdziko muno, akutero kuti kumangidwa kwawoko ndiye kuti kukukhudzana ndi agalu okwanira 4 amene tikamamva ndithu mtengo wake wonsewo ndiye kuti ndi 4 billion. Ndipo agalu amenewa ntchito yawo kwenikweni amathandizira kupereka chitetezo makamaka ku nyumba ya chifumu ku State House. Ndiyeno kuitsatira nkhani yonse ikuoneka kuti panamveka kuti ayi ndiye kuti kunyumbanso kwa mtsogoleri opuma wa dziko lino kukhoza kukapangidwa chipikisheni kutsatira nkhani imeneyi kuti kodi agaluwo kapena ali kumeneko. Ndiyetu mpaka na parliament dzulo aphungu nyumba inasokonekera, nyumba ya malamulo mmene mayidziwira ija kukambiranabe nkhani za budget mabiru kuti adutsitse bwino akambirane. Ndi anadabwa kuti chakumasanaku anzathu achipani cha MCP sakupezeka mu nyumbamo, vuto ndi chani, apita kuti ndiye poifufuza nkhaniyo akuti aphungu amene anathamangiranso ku nyumba ya mtsogoleri opuma wakaleyo kuti chikuchitika nchani kuti kwakhamukira apolisi ku nyumba kwa Chakwera. Tatiye tikaone kumeneko. Ndi apolisi odana apeza ndi adayamba fotokoza ndi akabwera kuti zikuchitikazi sizolondola. Ngati pali nkhani panafunika kuti nkhani itsatire malamulo bwinobwino, osati kupereka ngati chiopsezo kwa mtsogoleri wa kale opuma wa dziko lino. Zimenezi zaolokera mtsiku la leronso pamene mtsogoleri mu nyumba ya ku parliament, nyumba ya malamulo, kumene ku mtsogoleri amene amatsogolera zipani zonse zotsutsa ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP amene wandi Simplex Chichola Banda. Mukwakumbukira bwino ndi anayimirira kunena kuti Mr. Speaker sir, tatiye tikambirane, pali nkhani yofunika kuyiwunikira. Zikuoneka kuti apolisi akugwiritsidwa ntchito molakwika ndi boma limene lilipoli kuti akumafuna kuti adziopseza chitetezo cha anthu. Anatchulako ndithu nkhani zingapo, zina mwa izo akuti kupangidwa transfer kwa ma CEOs osiyanasiyana amene amayang'anira ndithu mapalastatos kapena kuti munthambi za boma, kuphatikizapo basi kumanja anthu. So zikuoneka kuti kupita kwa apolisi ku nyumba kwa mtsogoleri wa kale wa dziko lino sizidakomere makamaka a Chichola Banda amene anayimirira kuti zimenezi tikuyenera kuziwunikira mdziko muno, simukuyenera machitika chonchi. Tetimati ife ngakhale nkhani ili kwapo kumanja mwa apolisi ka kumabwalo a milandu, koma timafutitira dziwa kuti inuyo mmene mwayimvetseramo ndemanga yanu kapena tingamve maganizo anu motani pa nkhani iyi. Chifukwa nkhani iyi ikukhudzana agalu okwanira 4, pa Chingereza kuwatchula kuti ma German Shepherds. Agalu zikuluzikulu zimakhala zoopsa kwambiri, ndiye zimenezo zimapangidwa treni. Mwina muganizire kwambiri kuti mukhoza kuganiza za agalu amene tili nawo m'makwalalamu. Awa ndi achizungu.
amene amakula kwambiri amenenso amadya kwambiri bwino ndi amenewa amayenera kuti akakhale ku nyumba ya State House ndakuaganizira kuti ayi kumeneko anabedwa ndi amene anabawo akuti akuaganizira kuti tsopano ayankhe milandu lero amene okhapa belo koma asanakhalidwa belo timafuna timve ndafotokozera kwambiri choncho kuti mwina tikhale nchithunzithunzi chamene nkhani yonse yamba kuyendera ineyo ndi mangano chotani pa nkhani imeneyi so tiyambe kumva maganizo anthu ambiri ayamba kuimba foni ena ali pa WhatsApp pa Facebook tuthokozeni kwambiri mwasula bwanji Amuhango yambani poni kulankhula toyamba ndinene kuti achitsolawo pa maganizo awo ndi mmene atubedwira angofuna kukwaniritsa zimene chipani cha Congress chinawatuma mukuchepsa maganizo awo ndikuwachepetsa chifukwa ndi zinthu zovuta kwambiri achimene ngamuyapa kuti machimo ngochuluka inini chilungamo chipani cha MCP machimo ngochuluka mwamba choncho machimo ngochuluka kwambiri oti apopo kuona kuti pamachimo amene ali nawo iwo awawa ndi machimo chimo ironi chimo lochipa kwambiri oti asamadandaule kuti akuchita bwanji chifukwa munthu ukapalamula ukachimwa umayembekeza kuti ukumane ndi malamulo akakupeza kuti unachimwa umayendera kuti malamulo akwirepo ntchito ndiye mawu amene anayankhula mayi Jessica Bwira ndi zimene ayankhula wachithola pandawo ine ndikuona ngati anthu akuyankhula zimene amalawi akamazimva sangazitenge ngati anthu akudziwa kuti anali mboma kuti mboma mu malo moti akonziwa anaonongamo tinena mwachithucho bwana ifeyo mongapo pa machimo amene tikuona kuti anthu anayakwitsa ndiye lero nkumapezeka kuti akunena kuti ise sitachimwe ise sina chimwe inu munthu wanzeru oti nzeru zake munthu wake kugwira bwinobwino angatenge galu weweni kukabisa olo kukapakira kanyenya munthu wanzeru zake ku State House kuli akulu kuli anyani kuli akaluwo kuliso zino zosemesemu zofongolezera malonga taminachi ku State House kuti munthu akamakhala akameta musankhala azimpa kukoma kuti ndili kuno ku State House kumene ndikukhala koma munthu wanzeru zake ku State House kukongolako akatenga mascreen akupakira mumatumba akupita nawo munthu ku State House komweko akatenga tudzi akupaka chikupa cha ucheni kodi akulanira kuti ngati iwo akudaba kuti machimo awo ali kuti ndingodaba kuti anthu akukanga ti school anapita koma anapita school zake zimene ambiri chinapiteko chifukwa kuonetsa ngati mbuli zotera kuti chakuti ine ndingankula zimene zizi nditima wanga wose zero zanga zonse anthu awa samafunsa kuti lero lazifunsa kuti kodi mukutimangirati mukuti wenda chifukwa chani kodi mukuti sakasaka chifukwa chani machimo onse achapalamulake ndi machimo ambiri ona kuti amalawi ife tungodikira andi pressure ambiri kutoka kwa amalawi ife kuti tione kuti iwo ndinanapanga somlila kuchika sauzija panopo zamba kwatsatira ngezamba kwatsatira kumanena kuti ayi mutisakasaka ife MCP mutilondalonda ine ndimafuna ndiwatsutse zimene kuti iwo achazingovomereza kapena zingopepesa chifukwa machimo iwo ndosawerengeka kuti iwo adayiwala sonena kuti mboma anthu amachokamo adayiwala zoti tsiku lina tizaluza iwo akaganiza kuti mmene anangotengera boma alikhala la one party so azisandutse ikhale one party system tizikhala tukaulitsidwa nthawi ni nthawi zoti adzaluza zoti adzakhala ndi mpato otoka mboma analibiretu anthu awampake kuti apake tudzi ku State House mpake kuti atenge galu athawise ndipake ndi zina zija kandi ma black box kazichani zozija mpake kuti adachipanga chikwa adaona kuika ali pamene posatsachoka poso koma leroli chifukwa cha nzeru zawo zimene zizizi chifukwa cha mafunso awo amene akuyankhula apa kwa ife amene tili kumakunja kuno kumalawi ife tutana akufunsa mafunso opusa amene munthu wanzeru ngati chitsola sangayankhe munthu wanzeru ngati jamankhula Jessica Bwira sangayankhule chifukwa bibi yawo njopeleweka njodota akuteteza chinthu cholapika chimene chikuonekeratu kuti nchoyipa iwo akuchiteteza chikhale chabwino apana nilekeze pamene popo mafuna ningolekeza pamene popo papinako agoti kubudisa amai kunja unazokwiya ndipo tikudikira zambiri loti boma lichite pa MCP MCP yazunzatu yaonongatu yabandalama kukuba kuonekeratu zosaina kupanga ICP apanga bwana nilekeze pamene posiko kwambiri Amuhango. Yes. Are we not exaggerating issues here as a country nkhani ya galu mukakhala phe
Can't we just leave that? Because Malawi ena kutero kuti zona ngati kuti tikukoka tunkhani yosenera kuikoka. Ndimafana nene chonchi. Ngati pali ma exaggerations, poti amanena kuti pati bi pali minga iti, ikamalayo kunja kuno tukumva kuti agalu atapedwa. Palibe amene kuti uzapo kuti ayi, akungochipika chinthu icho kuti chikhale ngati chili choona kuti ena ayaluke, ndipo zikuza zina zimene anapitira kukachira stage kunyumba kwa panako, zimene zimayenera kuti akachire stage zimene anapita kukachira stage. Ndipo ngati kuli kuzipeza, tukungomva pekesera, sani pekesera ndulepera kuti nene pani pekesera. Chokora tisimikize kuti panapesa kuchina chili chose, pasimina mafuno kapizazo. Koma samadabwe, ene ndizimene tikukumuka nacho nzatu MCP-wa. Anali ndi wankazi, ndi kuhiti, ndi aponde anthu kuti ndipo Mulungu alongelere pa family wa boma satalioneso. Chifukwa zimene apanga iwo anapanga zinzolopika, zimene Malawi kutukungwa watu kwa sunga nazo. Nditi ndio kuti exaggeration yona kuti agalu. Imva kuti apati pati bi paliminga. Ngati ile exaggeration tilatu tasamina chile exaggerate kapena achitakuku that story ya agalu kuti ikhale ngati mwina ndimene ilili pamene zali zabodzi. Koma ngati iyo kuti agaluwo anatingidwa ndi wamkulu yana na nyumba za State House kuzikawisa kumikabisa kapena kuzisowesa kukatipa. That should be a case imene ayi yadi kufufuza kwa kumene akunga pita galu ni ku State House kwa kumene ni kunyumba kumene kuli president ifanye galu kwa president ku State House kumene kumakala ndu ama president kwa amene hasangidwa ndi atuda akakhale kubepo apita kwa kale ziweto kumene zoso. So ngatausita kukunganiyo ichotiwa zawa tutato zawa imbaso mlando amina Afrika nku apanga zimene koma ngati ali kuzina zoona nikati mfesa chisoni kwa mbili MCP is making and yikungosono ngia mbili ya wonzi pati likeze pa mene tatokoza mhango kumizuzu mkhalendo sikwa bwena zikomo wapi zikomo akutira kumva maganizo anjika pankhani ya galu amene akumveka kuti amene wa nasowa ku State House apolisi mpakana ukachita chipiction kunyumba kwa mtsogoleri wa dziko lino wakale achakwera mukuyilandira bwanji nkhani palaino mwaswera bwanji? Maswera bwanji. Ineyo ndaswera. Dzina lanu ndi kuti kumeneko? Kwezalamba kuno kuvisanza. Amkwezalamba mutakwezako mawu pang'ono ncholenga choti Malawi ku South Africa akumveni. Okay, amkwezalamba ku Visanza kuno. Kodi Visanza nkuti kwe? Kunchisi bwana. Mpesetsa ni madaba kuti kodi mpati. Sabana kunchisi nkhani imene yachitikiramo. Tingamveko maganizo anu kuti kodi what is your comment? Maganizo anga aliona kuti asingi nkhani iyi yodandaulitsa ndithu. Chifukwa zinthu zaboma zinokhala zaboma ndithu. Ngati wina anafika poti mwina ayalutse ajakwerawa nikutenga agalu afika ndalakwitsa. Okay. Agalu amenewo adagula boma kuti liziteteza mtsogoleri amene ali kalenti. Ndio dandaulitsa. Okay. Ndipo maganizo anga naona kuti muna mwake anthu ang'ono amene ali kumeneko atala amene awagwitsa ntchito agaluwo atafufuza kuti agalu anasowa bwanji pa agaluwo nophunzitsidwa. Okay. Amene ali ndi communication yake. Okay. Umuntu amene ndilile pano sindingalangwire galuyo ndikuti ipeza ngozi. Kuda makhayo nje? Agalu aja anthu ali ndi munthu wawo la ku polisi aja. Suri mukanguchoka kuti mulatira mukagwira galu. Ayirere akulumani. Anthu amene amagwiritsa ntchito agaluwo ofunika amene watsalidwe. Okay. Chifukwa atondezeke kuti achakwera angafike kukagwira galu. Okay. Apolisi ukatseja kunyumbako ankagalu amakhala panja galu. Galu ngwabisa nyumba ngati. Ayi. Ndipo mwina zimene nakulankhula pamangani ya agalu kuti ayenda bwanji yende bwanji. Tenti zangu yankhani zimenezo kuti dziko lizitha kupezapo tsogolo. Agalu aboma abwerere ku nyumba ya boma. Okay. Ndipo ngati wina ake anapanga chipongwe kufuna unyazitsa achakwera amene amangidwe. Malamulo agwire ntchito. Okay. Ngati analakwitsa amangidwa, ngati sanalakwitse antaya. Okay. Kuna tikatero tipita chitsogolo cha dziko lathu lino. Chabwino.
anthu akulangula zambirimbiri ayi tenti kupangeni zinthu zoti dziko lizipita patsogolo izona amalawi ife ndife amodzi andifeyo soweruzayi okay zomanena kuti ayi sinifananso ni chipani lidzalamulesa mdziko muno hayi umangona mwina mudzitemberera maya pano tesowa zolangwala kufunsa kuti ni awalo ali pampando izona nde tikamalankhula tizionanso kuti zitipindula bwanji ndizithandiza bwanji kwa anthu okay koma my comment ni yakuti amene amagwirizira ntchito agalu namene akudziwa language ya agalu namene akudziwa kumene kuli agalu okay ngati iwo sakudziwa apange find out agalu awa ndi kuti wina ake ali kwadalolerapo akudziwa system ya agalu samalawi muno kubande kwafika patsogolo eti kuba kwafika patsogolo zedi kuti munthu uthakuba ndi galu imweyo so munthu panopa nzotheka mwawo galu mtengo wa galu galu wa 1 million wa 1 million mmodzi tono anthu angalike ukamba ganizo wafunukaba akoza kuba komade tengupembera kuti ambuye alowerere kuti agalu awapezeke nyozo uwoneke kuti udachokera pasi chabwino ndithu ankweza lamba kuntchisi tuthokozeni potiwongolera mpulogalamu uno maso kuti patsa chithunzithunzi kuti nkhani isi yabwino ngati kuli kufuna kuyipitsa dzina la Chakwera koma kafukufuku achitike ncholinga choti amene amayang'anira agalu ameneyonso akhoza kufotokoza kumene kuli agalu thokoza umva maganizo anu kuntchisi zona dzikomo kwambiri zikomo amenewo ndithu ndankweza lamba inu mukuti bwanji mwakuwakala inu maswera bwanji maswera bwanji wawa ndaswera kodi kuchoka kuntchisi tipite ku Kasungu Kasungu fotokozani maganizo anu amadera pa nkhani iyi kuti kumeneko mukuganiza kuti nkhani imeneyi kolombe wanga nkhani iye tinaitenga pa umunthu sinkhani yabwinobwino ayi nthawi zina zake pali zinthu zina zake zikamachitika ndinopeni kuti pali zina mafunga basi kungumangu zipewa koma kunguzirewa chifukwa akudabwisa kwambiri chifukwa zinthu zijani mbali imodzi achitetezo kunyumba uchakuchia kunyumba ya boma sunga zina panga pamene pache chimodzimodzi kugumula kaya mpanda uja kaya kuchosa waya uja ni chimodzimodzi kuchosa chitetezo cha nyumba ya boma okay chinthu chochitisa manyazi singayankhulire singayikire malire koma ndi chinthu chochitisa manyazi kwambiri imagine ziko maiko ansi athu anzimva kuti president wa Malawi ali suspect chifukwa cha agalu zona ayi imeneyo ikukhaladi kuti ili pa newspaper ya lero imeneyi newspaper ndiye as the former president former president wa ziko ndithu ziko ntazina zake ngakhale Jessica Bwira amabwera nimayankha zimenezi achichola nimabwera nimaziyankha zinthu zimene zinthu zochitisakale manyazi ngati zimenezi nimagazi ngati kuti chenchingozindikira kuti akuzonongera mbiri ngati chipani amadera achichola watu aonena kuti akuona ngati boma lugwitsa ntchito apolisi molakwika nkumakachita intimidate kapena kuopseza munthu amene adatsogolera mkupuma pa nkhani imene ya kuyendetsa dziko simukuwamvetsetsa ndithu achichola iwo achichola asanayankhula bwino kuti azisindikira kuti palibe munthu amene ali pamwamba palamulo dziko muno dziko lingati limaonongeka chifukwa cha mtima ngati umene womati kuti chinthu chinake chikamachita choyipa umafuna kuchipondaponda chinthu ngati chiseneke choyipa kumachipondaponda chifukwa dziko lili limaonongeka manimva chifukwa iwaja ngati apolisi ntchito yawo apite kumene kuti akafufuze kaya munthu akapezeko lako akwene amangidwe sikoyamba kumva zoti former president akufufuze ndikoyamba kuno kwathu kapena ndikoyamba kwache zinthu zinazi amene kamuna mwake kukhala chete zinthu zipali zinthu zina zimafuna kuyankha zinthu zifunika kuyankha fomangoze kuti munthu kakhala wolakwa nthawi ino kakhala chete anthu ajeso amathu makukhululukira koma munthu ndiwo wolakwa ndikumapitiriza sokweza sonkwiyo wa Malawi
wamutakhala inu nomwe tikuziye kuti anapanga siwo wachapera ngati anachulidwa chabwino anachulidwa komano zinthu zina pali zinthu zina ngati munthu wamkulu mathongozano kuti izizizi ana ine izi chite ndiyo nditisapange anthu acheti kunasala kwa kanagwisa state house ikanapita imene imene ija ikanapita chifukwa timaona anthu ina amathamankhula pasojimidi ali aya nyumba icheta anamanga ndikamuzo mulamuliro wa MCD ayiwazita anamangira misonkho ya malala kuyankhula kuti kondisonze kuti anthu amuna chimene akuchita samachiziwa nthawi yawo apoti sanalibe mphamvu ndi kamoyo kamene koko chimene chakula kwambiri ndi kusavomereza kuti anthu anachoka mboma kusavomereza akazanga kuti avomereza asinga anthu achazakhalasi ufulu komano kusavomereza ndimene kuwapanikiza kwambiri ifo munthu sungamatenge chinthu cha boma reform palipo kusamala kuyambira palipo penepo ndebe pali zinthu zina iwacha ngati president ngati afuma president amayeneka iwo pawo khalire ngozona kuti chinthu ichi pamawa munthu akazanga kuti ifo nkhani zitu zilipo zambiri zibwera ndithu zibwera chilichonse muona zituka zinthu zambiri zinthu zichengetiwa chamango landira izakhuza komano Jessica Bwira asaopseze apolisi no pano pachili nthawi ya ufulu akwena afufuzidwe ngati munthu aliyese ali pasi palamulo palibe amene ali pamwamba palamulo ndawo si apolisi agwire ntchito yawo mwamtendere. Okay. Well, I was following kutsatira bwino through the platforms, my social platforms how people are discussing this issue to the extent kuti zikukhala ndi mixed reactions. Choyambirira nditenge kumaganizo ena amene akunena kuti I think nkhani ya agalo ndikukoka chonchi kuti mpaka na apolisi akhoza kuthamanga ku nyumba ya mtsogoleri wakale. I think zili ngati kuti tasiya nkhani kapena kuti tasiya zinthu zoyenera kuti zichitika ngati dziko tikukamba pano mvula ndi imeneyi anthu ena akutero kuti ayi panafunika kulunjika kumayang'ana zinthu zina koma attention ya dziko yasandukano kuti tikhoza makambirana nkhani ya agalo. Imene mukuganizira inuyo kuti muyankhe kagulu ngati kameneko kamene kakambirana zimenezi mungayankhe kuti chani? Ngwakumusa kunena kuti agalo aja sanangochoka kulowa kokha ku state house. Okay. Ndalama zimene zija. Okay. Ndeno moti apange maganizo awo amene akunena kuti ayi muli muzilimbana kupanga kusisa zinthu asisa bwanji zinthu pamene ndalama kuti asisa zinthu kapena ndamoti pita amene koko afuna kabuleso agalo. Kodi fertilizer akatenga bwanji pamene ndalama kuti imene mafuna kuti fertilizer ipite ku state house akakhoza state house. Pamene papa ngati munthu kuti amatha kumalingalira bwinobwino atha kuona kuti no mabiliyoni amene apite kuja kwakhoza nyumba jamene inaonongedwa kuja anajinadi ndalama kuti kanatha kupanga survive mavuto ena amene inaonziko muno. Ndalama imene akanati chapo ibasiteti ngozisa za agalo zite ndikagula agalo ika ndalama kuti kunamoti ngatiso kuthandiza sopena pakeso ndeti kamakhani kuti mutavu lizachitika kachende sente tiyang'ani chisogolo ndiye kuononga ziko kumene komani chimene chikufunika ziko likhozeke bwinobwino ndikukhonza kabasi kuti kamwamba kasike bwino ngati tikhani mtima womaononga chinthu chimene chapangidwa kale ndene ilini simuchetiye tipite tikakumbe tikumati yayi imene zinthu zilimu kuti matheka afika bwanji mwacheri nokha munakumba nsewu boma ndisikabwazira ndoki matheka afike kwanu kukuzetsa fertilizer tikhozeka nsewu akulakwisa chabwino. Zinthu zinofuna tokha ngati famala kuti ziziganiza kuti zizilingalira. Thank you. Pati chinthu chini zikuno tilikonde zikuno ndilatu zikuno sila munthu ayi silapita kalandani no ziko la munthu nali yes latu tikalikonda tikalisamalira atingi zomwe zakhaso ndi kenakati ndithu mati ayi koma ziko amawi aya anthu akamalikonda azikuja anthu amalisamala koma tikakhani mtima womaononga jambo kumaononga tokha watakhala abantu babwera anthu ena kupeta unongera ziko litamba toka nde sangakhoza zinthu zina machita zinthu zizonongeka kona akhozita zinthu zinaonongekazo kana baone chisogolo. Tathokoza kwambiri Bambo Madera Ukasungu kuti nanu munabwera mpulogalamu ino tipepese kuti nakutengerani nthawi kufunsani mafunso nangati ifeza mika kwambiri mukhale ndi mazopambana zikomo.
amene ndithu kupereka maganizo awo anthu aganiza mosiyanasiyana anthu ena umafika poti ayi mene alili mtsogoleri wa dziko uja opuma basi ku ma platform ezikuyendera si pena paje zikumaoneka kuti tikutani kuti ngati dziko basi noku agalu chawiri zikutani komachi are we helping this country mwaswera bwanji taswera bwanji ayindaswera tafika kuti madzulo ano masika yentu mayisale chabwino 1 minute yanu kuti takupatsani muyigwisa ntchito bwanji pa nkhani imeneyi imene tikukambira naye ya agalu komanso kuti iyayi zikuoneka ngati boma likugwisa ntchito mphamvu za polisi pofuna kuchita intimidate kapena kuopseza miyoyo ina ngati imene alili mtsogoleri wakale wa dziko lino malingana ndi Achithyola anatero ku parliament inu mukuti bwanji yachi kuti tizitsata malamulo boma sililibe mphamvu imeneyo ayi boma lilibe mphamvu ngati apolisi iwo aonapo chodabwisa komanso kumene ndikumvera ndikuona kuti Mesa Galuwo ndoti ni mapolisi dog tingoneni katundu wa boma ameneyo amene ndi katundu wa boma ndikapo palibepo ubale woti ayi unakupangira kupitisa ntchito mphamvu kapena zandali ayi koma kunena chilungamo dziko kuchita kuvutika olo ndi kuyankhula komwe kuti tiyankhula chani zinthu zopangisa manyazi ngati zimenezi kodi agaluwotu angawerengetsa ndalama yake ndi 4 million yokhatu kamumvesetsa kaya 4 million yapo ndi pasa ineyo tu niyambiri banja langa tulisinga niyambiri tu imeneyi apa ndi pasa ineyo 4 million yo banja langa lisinthika panopa ine sinafikirepo business yanga sinafikirepo 100,000 koma ngati galu yekha ali pa 4 million ndalama zambiri paineyo mtima zaboma ni misonkho yathu imeneyo ngati alisa ya ukoko iwango akanangotenga mwaka chete mphekesera zimamveka zera akanangotenga mwaka chete kukabweza zisakafike pamene pataona nimene zafikira apa ndi zinthu zopangisa manyazi azathu ngakana maiko azathu azimva zimenezi zinthu zosakhala bwino komanso kuonjezerapo nkonena kuti achina Jessica Bwira abale akhale serious chonde akhale serious asamapange zinthu zonena ngati kuti mapetekesaso anthu mtima kumavabe ululu wa mabala akali kodi iwo akabwiratu ndi mneneri wa chipani tsono akhala chiti bwanji mneneri wa chipani koma nazo zimene amapanga zija sizoyaluka basi izongoyaluka tu basi neyankhulapo kunena kuti koma tu president inobwinobwino koma amene akumupangisa ndi awawa unongaso nthawi jankaranga nyamuka nkapita kupita ku Tanzania anayankhula kunena kuti ngati mafuna kuti chipani chathu chiyende bwino mpaka na 2030 tiyeni tisungeni ng'ambo koma izi zakupanga anthu awo ambali awo akupanga zonena kuti mtsogoleri wawo azipisidwabe ndipo ngati zinthu zizikuvuta kwambiri so akupangisa kwambiri ndi awa amene ambaliwa awa akuononga zinthu awa akuononga zinthu azisungire ulemu chakata samayankhulepo china chilichonse samayankhulepo china chilichonse zonse miyakuyankhulidwa chonje makuyankhulidwa zinthu zosiyana-siyana azakwera iyayi tinene chilungamo samayankhulepo china chilichonse koma anthu awo amayankhulidwe awo ndamene akupangisa kuti azakwera zioneka ngati munthu olephera kapena munthu oyipa chifukwa cha amene wawa agaluwo ayenera kuti apite kunyumba kwa Jessica Bwira akafikepo kwa Chithyola banda ndi Chimwendo banda akafunse agaluwo akafufuze kumene kuti amene asiya kumene anthu amene waona amene akumwipisa kwambiri chakwera mkhale ndi usiku wabwino maichisale kwambiri zikomo pamenepa tikupitira kumva maganizo anzika tikaona ndithu mmene zikuyendera ochuluka ndiwo amene akuimba foni ngakhale kuchokera m'mayiko akunja they are still trying kuti tikhoza kulankhula nawo through the WhatsApp call tione kuti kodi amenewo ndi ati amene akhoza nawonso kupeza mwawi kuti alankhulepo pa nkhani tione uku ndikunja kuti ine ndi Lyson Mtambalika maganizo anga ndi akuti Achithyola ngakhale ali wotsutsa
sichilichonse angatsutseyi kuti pali nyimbo ina yake amati mwana wanga ukadzakula uzasiye akuti usasiye phazi osati ukonda chifukwa ukadzasiya mulomo uzakutsata. Nkhani yaitali kwambiri amene wandi is it kunchewu Shilivale chabwino message amene nditiona wa ku South Africa wakuti kodi alankhula motani. Mwaswera bwanji? Hello, mwaswera bwanji? Ndaswera kaeno. Kodi ndikutheba kumeneko kapena dziko lanji? Uno ndikutheba ku Pretoria. Takulandirani pa nkhani imene tikukambira nayo choyamba dzina lanu ku Pretoria, comment yanu ndiyotani? All right, ine ndi Emmanuel Mpalagule. Okay. Nkhani imene ikukambidwa iyi ndayimvesera bwinobwino komano chimene ineyo ndikuona ndichonena kuti Mr. President, former president Lazarus Chakwera chimene akanapanga cha nzeru, I think kunali kungotenga agaluwo ngati zili zoti akusungadi agaluwo weti. Okay. Pofunanso kuzisungira ulemu monga ngati munthu oti anasogolera ziko. So akanangotenga kukangobweza basi mwakachetechete zisanafike povuta chifukwa kumene zikupitaku mwina zivumbulusaso zinthu zina zomwe sitimaziziwa. Okay. Nditudi. So I think chiganizo chabwino nchoti akangobweza mwakachetechete basi. Okay. Because at the end of the day akwena kudete apasule monga yo former president and izizi I think zipitirisabe anthu kudanawo kukhosi. Okay. Zikumbukwambiri. From Pretoria tikuthokozeni tikumbuseni dzina lija mwatero kuti chanzeru nkungotenga agalu apereka ngati agalu odi ali ku nyumba ya mtsogoleri wopuma wakale. Yeah, Emmanuel Mpalagule. Bwana Mpalagule mukhale ndi usiku wopambana ku South Africa, Pretoria. Zikumbukwambiri. Tikuyeserabe kuti tizitola ena amene ali kunja amayesetsa ndipo amafotokoza pa page yathu ya Facebook. Tukamba pano ndikuti ma 1000 ambiri akuonera, ena ali mdziko muno, ena ali m'mayiko akunja. Chimene mungachite madzulo ano ngopita ukachita like page ya Luntha Television Facebook page. Pamenepo mukhala mukutsatira bwinobwino kaya muli mayiko ati topic imene tikukambira nayo imakhanso yaponyedwa pomwepo, mupereka comment yanu tikhozenso kuwerenga pamenepo komanso kumva maganizo anu through kuimba phone kumene kumachitika. Tole enanso apa imba pa WhatsApp tione kuti kodi mdziko lanji. Mwaswera bwanji? Taswera mwa inu. Bwana ndaswera, tikudziweni kumene tafika madzulo ano. Ine ndi Captain Kena Njirika from Durban, KwaZulu-Natal. Durban, South Africa. Yes. Perekani maganizo anu pa nkhani tikukambira naye. Zimene anena achithyola podandaula kuti boma likuoneka ngati tsopano layamba ntchito mphamvu molakwika ukafika ndithu ku nyumba kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino. Mwayilandira bwanji? Ineyo maganizo anga ndikuona ngati kuti apolisi sakulakwisa ya. Ya, chifukwa munthu omwe akuganizidwa kuti anatenga agalulo ndi amene wanena kuti agalulo kumasali ndina alikuwa kuti kwakuti. Nde sikolakwika apolisi kupita kumene kuti akafufuze. Okay. Munthu wina aliyense amene akuganizidwa akhoza kufufuzidwa. Kwa polisi imagwira ntchito department yawo kusigwirizana ndi chipani ya polisi. Ndali cholo akamayankhula limezo akungozipanga defend. Hello. Yeah, ndikumvetsera Malawi akumvetsera. Yeah, akungozipanga defend. Asi apolisi agwire ntchito yawo. Akamaliza kafukufuku apolisi abwera poyera. Okay. Kagalo sana apeze abwera spoiler photos. Okay. Koma sabange pressure apolisi asiye na apolisi agwire ntchito yawo. Okay. Ine ndisire pamene. Tathokoza kwambiri uDurban, dzina lija tikumbutseni. Ziko kwambiri sumkaenda usiku pambano. Zikoma. Bila kumva maganizo anzika kuchoka ku Pretoria tinapita ku Durban pano tione kuti kodi tikulowerano kuti nkhani imene tikukambirana pano ndi akusowa kapena kuti kubedwa kwa agalu alipo 4 agalu amenewa ndiye
akuti amalondera kapena kumayang'anira kuonjezera chitetezo cha mmene chimakhalira pa moyo wa mtsogoleri wa dziko. Ndi zimenezi zikuoneka kuti mkulu amene ndithu amayang'anira ku State House ku nkhani zimenezi zina za chitetezo amene akumuganizira kuti ayi ameneyi akudziwapo kanthu ndi zaolokeranso nkhanizo ukapanga chipikisheni ku nyumba kwa mtsogoleri waboma wa dziko lino. Timati tidziwe kuti kodi mmezi kuyenderamo muzilandira bwanji mwaswera bwanji. Ndasobunoka ino. Ndaswera tikuyesesa kutola manambala akunja apa ndikuti kumeneko tafika madzulo ano dzina kuno ku Durban. Tabwereranso ku Durban. Tithokoze kwambiri. Dzina lija? Ndine Yazidu Welos. Awerosi comment yanu ndiyotani pa nkhani imene mwayipezayi? Ine sindikuona kuti pali chimene chikulakwika chifukwa chonena kuti Hello? Ya, zikumveka pitirizani. Ya, ine sindikuona pamene chimene chikulakwika chifukwa chonena kuti anthuwo apolisiwo chimene akupanga akugwira ntchito yawo. Okay. Ya, chifukwa chonena kuti wina aliyense amatsatidwa ndi ntchito zimene zapezeka kuti iwowo alakwitsa chakuti kapena nkhani imene yachitikayo singatuluke popanda chani popanda kufuka utsi. Okay. Yetu moti iwowo ndithu afufuzidwe. Chabwino. Kuti agalu apezeka. Yayi, sithokoze kumva maganizo. Chifukwa iwowa anatengayo sikuti katundu wawo ayi. Luvutalo ndi boma akati boma ndi ifeyo. Yetu ndeno ifeyo monga ngati ayini ake zinthu tikuzifuna zinthu zathu kuti zipezeke. Okay. Tathokoza kwambiri bwana Welos ku Durban kupereka maganizo anu kuti ayi apolisi akugwira ntchito yawo, katundu akufunidwa ndo a Malawi ndi niyo mukufuna katundu anu apezeke. Tathokoza mva maganizo anu. Apezeke basi zikomo kwambiri bwana. Zikomo. Pirira kumva maganizo anzika kuti kodi anzika zikuganiza motani pa nkhani yetu kambira nayo zofunika kwambiri. Titengeso ena apa kuti kodi awa ndacho ndikuti kumene kumasura bwanji. Yes bwana, masura bwanji. Okay, amene usakuveka masura ku bwanji. Chabwino ndeti tachotse kuti titenge ena kutengera kuti izi nzanthawi ndimene nthawi yathu imathamangira sunzo chimachitika nchani koma nthawi yathu ikuluka kwambiri kupitira kumva maganizo anzika. In case mwango tipeza kumene imene ndi program ya chidzulo timabwera panopa lolemba lachiwiri komanso lachisanu lachinayi ngati lero kukambitsana nkhani ziwezi kuti khuza ife tonse nditi naona kuti nkhani ya agalu kuti khuza tonse nangasi ni nkhani yoti kukhuza mtsogoleri wakale amene amatilamulira ife tonse komanso apolisi akudandaulidwa komanso boma nalonso likudandaulidwa mbali ina kuti makhangati kuti tsopano tu zalowa personal kwambiri. Zimenezi abomawa achitiranji zimenezi kugwiritsa ntchito apolisi kuti azikaopseza komanso kusokoneza mtendere wa mtsogoleri opuma wakale wa dziko lino. Nchiyani chikuchitika achithyola anayimirira nyumba ya malamulo nkunena kwa aspikala kuti Mr. Speaker sir nditi ndichoyankhula ndi nchodandaula ndi bwanji tikambirane nkhani imeneyi muno mu nyumba ndi yayi kumene kwanati yayi kuno sitikambirana chifukwa ili m'manja mwa boma ndi house ngati ino silolero kukambirana koma ifeyo panopa pachidzulo pano timazikambirana zimenezo kuti tithe nafenso operekako maganizo athu amene akhoza kuwongolera dziko lino ifa ino ndi nzika zimene ndithu mukakhala pano ife kukhala mbali imeneyi ndiye kuti timakhala kuti tikuwongolera nawo limodzi dziko lino. Mwaswera bwanji palaina apa? Bwana ine ndaswera kuteroko timachita igino ma calls a loko amene alipo ambiri timafuna tionebe nambala yanu ikunja ndikuti kumeneko Cape Town, South Africa. Cape Town, South Africa. Dzina lija bwana? Zina bwana sindichula ya. Muli ndi ufulu wonse usunga dzina. Maganizo anu pa nkhani tiukambayi ndi otani? Ya maganizo anga atu ine ndimayisatira programu iyi komanso mutu wandaumvesesa bwino.
komano choyambirira ndimafuna ndikambeko za mayikabwira chifukwa akuoneka kuti kumajijirika pa nkhani ina iliyonse yokhuza makhoti ngati apolisi aona china chake chosakhala bwino kuti afuna afufuze akumabwera mwansanga kuthamanga kukhala ngati afuna achinjirize zinthu zoti zisachitike. Ziwe kuti mphamvu zawo ndizochuluka bwanji kuti akukhala ndi nzeru kwambiri kuposa mabwalo a milandu komanso kuposa malamulo. Okay. Ndeno tifuna choyamba komanso tikaona kuti asamatiuze kunena kuti achakwera asafufuzidwe angu atenga mwanseri kukambirana nawo malamulo athu sakutero iyayi. Amene walakwira lamulo akuyenereka lamulolo limusate molinganaso ndi chilungamo chimene chingakhalepo. Chifukwa tikakhala zonene zoti amaudindo tikhala ngati tikugwa kukhera pambali kuti mwalakwisa malamulo kukambirana mwanseri malamulo wazitsinze anthu osauka ndikuti dziko lathu likhala dziko loti silikusata malamulo anakhazikitsidwa chifukwa cha anthu osauka okha. Ndiye ngati pali mphekesera kapena kukayikira iwo wasakhale ndi nthawi yonena kuti achinge komano alole akafufuze ngati sapeza ndekuti aonanso kuti apanga bwanji komano sanafufuzidwe akuthamanga kubwera pa eya kumakhala ngati afuna chinge zinthu zoti sizinafufuzidwe kuti asafufuzidwe akubisa chani. Okay. Ajese bwira dziko licha akulitenga ngati kuti mwina iwo ndi anzeru kwambiri komano akupusa. Okay. Ndeno asamabwere kumakhala anzeru pa zinthu zonena kuti zikufufuzidwa ayi. Okay. Achakwera afufuzidwe ngati agalo ali kumene kukonde kuti anabali abwerere ndi aboma chifukwa ngati akunena kuti boma likonzeka zinthu lili ngati mokonza zinthu zake zina zofunika kukonzazo ndi zimene zikusowa kwa agaluko ndi katundu wekhaekha wa boma ndipo atakhala kuti aboma atenga ndrama yokwana 4 miliyoni imene ikunenedwayi kuti apoti agalu aja asowa titenge 4 miliyoni ina tikagulenso agalu ena ndi omwe waso ati abwere azizanena kuti boma ali kuononga ndrama. Okay. Ndi agalu alipo kale akabwezedwa achakwera lamulo asati palibe kuti ndi wamkulu uyu ndo osauka lamulo limakhala lamulo ndi lamulo la dziko si lamulo loti la munthu iya. Okay. Asatipwetekese munthu akabwira chabwino. Asati yankhulisa mwina posa yankhulika pena pake akapitiza zibwanazi. Yeah. Chabwino. Ndithu abwana. Ku Cape Town, South Africa, tikuthokozeni kuti nanonso mwayikapo ndemanga mprogram uno. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amene ndithu anangobwera ulunjika kumayankhulana ndi akabwera kuti asamachite comment zinthu za ku court adzalola apolisi adzigwira ntchito yawo. Ndipo tipitire kumva maganizo ena anzika. Anyambo ndikukhulupirira kuti agalu mukuwaonesa pa TV po kuti tizitha kusiyanisa kuti kodi agalu aje amaoneka bwanji koma suti agalu ake ndi amenewo kuti luntha ina kajambula pena paka amakhala kuti nango atenga ndithu bwinobwino pa intaneti kuti akamati German shepherds amaoneka chonchi. So musabwere kuno kuzafuna agalu kuno kulibe agalu izo ndi zithunzi za pa intaneti. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ine ndaswera bwino ino mwaswera bwanji sokumeneko? Ndaswera lero taisetsa kutenga nambala za WhatsApp zimene zioneka kuti simuli m'Malawi muno ndikuti kumeneko. Ayi kuno ndi ku Cape Town. Cape Town. District. Yes. Dzina lija mukondwera kulitchula? Ine dzina ndikondwera kulitchula molinyadira ine ndi Yamikani Chingowo. Yamikani Chingowo. Yes. Ku Cape Town timafuna timve zikuchitika kwathu kuno kuti kodi zimenezi kumeneko zikukumvekerani motani mwinanso tikhozonena kuti zagwedeza Cape Town imene Malawi ino yagwedera kapena mukuzimva motani komanso what is your comment?
kunokutu kwagwedera ndithu maga zochitika zambiri zimene zimachitika kumeneko eti ifenso kunonso zimatipangaso affect so ngati nzika za dziko la Malawi. Mutero ofuna kuyankhulapo yonena kuti ngati awo apolisi eti apolisi agwira ntchito yawo ndithu ndikuona ngati kuti sikoyeneranso kuti andale ena ake azipezeka kunena kuti akuwabloka apolisi kuti asagwire ntchito yawo moyenerezeka chifukwa iwo akutsatira yani akutsatira malamulo ndawo apase mpata awo apolisi kuti atani agwire ntchito yoyenerezeka komanso tu tikayang'ana mmene akuchitira ndani awa mayi athu Jessica Bwira Jessica Bwira zimene akuchita ndi zinthu zosokoneza kwambiri. Zimenezo zapangisa kunena kuti aunonge reputation ya chipani ichi chimene changochoka kumenechi of which komanso on top of that aunongaso reputation ya mtsogoleri opuma zinthu zimene sali zinthu zabwino nde anthu ndizofunika kunena kuti apereke ulemu kwa boma komanso apereke ulemu kwa anthu amene akufuna kugwira ntchito kapena kusaka zinthu zina zake zoyenera kuti zichitike agaluwo abwezedwe basi that's it aone maganizo athu ndithu ife kuno Cape Town. Tathokoza ndikumbutsa dzina lija Cape Town. Zikomo kwambiri bwana wanga. Zikomo. Kupirira kumva maganizo anzika pa nkhani zimene tikukambira nazo nzofunikira kwambiri tabweranso pa line apa ndiye na mwasula bwanji. Tasula bwana mwasula bwanji. Taswera kuti madzulo ano. Mukwankhula ndine dry boss yokala kuno Free State Bloemfontein. Dziko lanji kwali? South Africa. Tithokoze kwambiri kuti pa line apa lero ndiye kuti tili ndi gulu kuchokera kunja kwa dziko lino. Timve maganizo ano kuti pa nkhani imene tikukambira nayi kunjako. Ine maganizo? Maganizo anga ndona kuti chilichonse chimene chili cha boma chikuyenera kubwezedwa mu nthambi yake ya boma. Agala amene kunene domenepo ndi aboma. Okay. Ngati munthu unatenga chinthu cha boma then time yako yokhala mbomamo yakuthera. Kabweze usachika kamile. Ngati uli ndalama ukudziwa kumene amagwira agalu amagulisa agalu pilo kagule. Amene amengena chief of staff ku State House yo. Ndola wiso kwambiri ngati awone kuti agalu kosunga ndiyeyo akulakwisa awene ukabweza ngati yeyo aine ndalama akagula 4 million galuyo akampasa chakwelayo. Okay. Chabwino. Tathokoza kumva maganizo anu bwana. So mwambiri. Kupitira kumva maganizo amzika kuti kodi nzika zikuyenda ndi nkhani mutu mwawo chikuchitikirani njani mukayimva nkhani apapati kutenga twena kuti maonenga tandoti nangokhala pano koma kuti ndikudina kuti kodi ena ni ndani pa line apa. Mwaswera kubwanji nthawi yathu ndiye yapita yangokhala ndi 2 minutes ndiye tione kuti kodi pa 2 minutes imeneyi awawa tayika pa TV sakubwerapo sakuyankhulaso nkhani iyi ndi imene timafuna kuti timalize mwina ndi anthu awiri amene yajamaso foni iso chikuchitika apa ndiye sungachimvesetse koma ngati mukuona mzithunzimo tikubwereza kuti agalu amaoneka choncho a German Shepherd amaoneka choncho kuluntha kuno kulibe kwa agalu munjira iliyonse izo ndi zithunzi chabe zimene timazipeza pa intaneti kuti akati kodi galuyo wa German amaoneka bwanji amaoneka choncho koma kuti nangasi ndiye timvebe maganizo awiri atatu akuti bwanji mwaswera bwanji. Back to Malawi mwaswera bwanji. Ndaswera mwaswera bwanji. Taswera tinakuyikani pa bench ngaye anthu amdziko muno kuti timve anthu ali kunja aja ndikuti kumene kudzina. Ine mountain matumba kuno kuzomba likangala stem. Kulikangala mwiyambira pati nkhani. Ine nkhani kwanga ndi ndemanga ye. Bankhali mente invesira bwino bwino. Chimene ndachiona chokuti ndemanga ndikuyitira ndemanga ku South Africa amene mangu adwa forest mpano mweli. Amene aja wafundana nayo janisangasa kwambiri. Yachikunza kuti chipimene chimene mucheche chaboma china chilichonse. Kunalibe ko chawo china chilichonsecho. Kunali
amene akuchoka kwa kumene kucha sibwana kusiyana unali kunyamuka iwacho matendere kutenga katundu wawo atanaye katundu wawo na unyama katundu wakakhala kwawo kumene makhala anzawo akabwera mmalo mmene mocha apeze china chonse sinongeke chine mchimati bazithenza boma ndiye pene paja zimene achita akulu amene acha ndipo zimene achita anthu awawo achita zoti atipita kufulifa malawo mwene ndikutibera zinthu zathu ndine ndilokulumbira kwambiri kuti akanayesesa apange zinthu zoti khali imene ndi asimpo kwambiri agawa ngobweza basi ngobweza khali imene atisakati atira pamenepo izi kunimvesa chisoni amalawi ena amalawi zinthu zathu nisomukhathi meneja amalawi akumatenga zinthu zija kumasangana zapadera atumabulema apolisi agwire ntchito yawo choncho ndi bwino sizoona zimenezo apolisi aja ife akati amatithandiza ndi apolisi ayeneka kugwira ntchito momasuka asathupsidwe iyayi nzomvesa chisoni pano panthu akwadando apolisi akuti ayi apolisi akwisa kwambiri yonse ine kwakwisa kwa apolisi sindikuziwako ine kandala kwisa apolisi aneka kundigwira ndikundifufuza kuti aziambira abati kapena kachitali kapasina chiti chonga yule amalawi ife timakhati kudikira timveseseka zinthu zimenezo zonse ineyo ndikutira ndemanga kwakuwa kuafrikazi ndine mountain matumba ndithu kuno kuikanga lasikeni kuzomba tathokoza kuti inu mwabakira apolisi kuti agwire ntchito yawo ndipo magwirizana ndi anthu osakuimba foni maiko akunja kuti katundu wa boma abwerere ku boma ndipo ndichonse neso zinisangalasa kwambiri ndipo apolisi agwire ntchito yawo momasuka komanso katundu wa boma abwerere kuchimake nawo tampeze wampeze ali muchimake asanalongeke chabwino ayi usiku wapambana kuli kankala kuzomba ndakunyadirani kwambiri pogwira foni yanga kuno kwa Ramswani zikoma kapena anyambo titonge mmozi omaliza kupangira ni nthawi mwaswera bwanji asabona kaino ndaswera tikudziweni madzulano ndine Timothy Msisa kurumpi mchana chenu kurumpi mumaliza bwanji program ino nkhani ndiyoti ngani ya garu ya chakwera ango boma lingotenga kwa garu basi nkhani iti nkhani basi mwayendetsa choncho boma lingopita likatenga galu basi nkhani yata basi nkhani yata ayi tathokoza kurumpi kumva maganizo anu achidule straight to the point made tathokoza kumva maganizo anu kuchokera kurumpi bwana ndithu zikomo amene basi angogamula kuti basi khani kuti ngotha boma mungokatenga galu abwerere kumalo awo mwaswera bwanji kuti paja tinati awo ndomaliza nditaita naso ena mwaswera bwanji ndekuti ndizoonadi apapa ndekuti zinalizoona kuti ajakho zokhala omaliza network isativute kumapeto tivomereze kuti nthawi yatha ndipo tithokoze anthu mdziko muno komanso maiko akunja kuti mwayesetsa kuimba foni makamaka South Africa, Cape Town, Durban ndi madera ena amene tingalephere kuwatchula kuti sidafikeko kumeneko koma tikuthokozeni kuti mukumayimba foni tizionesetsa kuti maganizo anu azitengedwa mprogram ino lolemba lachiwiri komanso lachinayi tikakhala ndi zokambirana zimene tapeza mprogram ino nzakuti apolisi akugwira ntchito yawo asaopsezedwe nawonso akuti iwo nawo ali ndi ufulu opita kwa munthu wina aliyense including the former president zimenezi ni zimene tazipeza mprogram ino komanso ena akulangiza akabwira kuti ayi ngakhale ndolankhulira chipani koma ngofunika kuti azilola zina zizichitika monga mwa malamulo kuti ngati ndi khoti kapena apolisi agwire ntchito yawo kufikira kuti zioneke kumapeto ndipo achithula banda amene anayankhulako kuti ayi ngofunika kuti tizione nkhani zosati mooneka ngati tigwiritse mphamvu za boma molakwika amalawi akuoneka kuti lochuluka akana tsiku la lero kuti boma silili involved akugwira ntchito ndi boma koma kupyolera ku polisi amene akutsatira nkhani zosiyanasiyana zimene azipeza choncho kuyika boma mu nkhaniyi amalawi ena akuti ayi sizoona so pano ife timayika comment ina iliyonse iyi ndi summary ya Better Africa. Kali ndosuko pambana pamene tikudikiraso nkhani zathu pa 7:30 ndipo pa 8:30 pali mapemphero aja amene timati adoration. Stand by for